Baliktad pala. Tabang ka rin. Baka na dislocate yung puto mo. Ito ba? Ito. O, matagal na to. Oh, sige. Go ahead, men. 1, 2, 3. Clip mo yung gitna. Okay na. Planking naman. Planking, men. Isa ba? okay na. Planking naman. Hindi. Allergy yata. Iikot mong ganito. Yes, dali lang. Dali lang, pre. Dali lang. Tawag ka magulo, PJ. Ay, sorry. Teka lang. Kung magulo kasi. Kaya mo lang. Teka lang. Gulo eh. Teka lang. Uy,